اضرب اضرب اضرب. Hola. ¿Está azul? No permitamos una nueva Gaza en el Líbano, porque ante violaciones flagrantes del derecho internacional humanitario, Europa tiene que actuar con coherencia si queremos además también que el resto del mundo nos mire y nos apoye. Ateşkesin ilan edildiği gün İsrail 254 Lübnanlıyı barbarca katletti. Gözünü kan ve kin bürümüş soykırım şebekesi her türlü insani değeri hiçe sayarak hiçbir kural ve ilke tanımadan günahsız yavruları, kadınları, sivilleri öldürmeye devam ediyor. Kesombongan Israel yang melanggar gencatan senjata akhirnya menjadi kesalahan fatal. Bukannya tunduk, milisi Hizbullah justru melancarkan serangan balasan yang lebih kejam kepada negeri Zionis. Sekitar 72 serangan Hizbullah langsung membuat pemukiman Israel rata dengan tanah. Para petugas dan tim penyelamat sampai kepayahan menyelamatkan para korban yang terjebak. Sementara itu, posisi Lebanon semakin tidak terbantahkan usai menuai sokongan dari negara-negara besar. Iran yang masih menyimpan dendam mengaku tidak akan tinggal diam melihat kejahatan bangsa penjajah. Mojtaba Khamenei kembali menyuarakan perang hingga ancaman penjara untuk Benjamin Netanyahu. Milisi Houthi Yaman juga bakal ikut terjun dalam perang jika Israel masih berani macam-macam. Sementara itu, dukungan kuat hadir dari sejumlah negara Eropa. Spanyol hingga Turki menjadi dua pihak yang paling vokal mendesak hukuman berat untuk Zionis Israel. Ambisi Netanyahu membangun Israel Raya juga semakin buntu setelah mendapat penolakan dari negara-negara Teluk. Apakah Israel akhirnya mendapat karma pahit atas segala kejahatannya selama ini? Cetak Gol coba merangkum Israel yang hancur lebur mendapat serangan balasan dari Lebanon sebagai berikut. Pembalasan dendam Lebanon Israel hancur lebur. Sikap tamak dan arogan memang tidak pernah bisa dipisahkan dari bangsa penjajah. Penggambaran itu terlihat jelas dalam diri Israel pimpinan Benjamin Netanyahu. Setelah tumbang secara memalukan di hadapan Iran, negeri Zionis langsung mencari target selanjutnya. Negara yang beribu kota di Yerusalem itu menargetkan sekutu Iran. Siapa lagi kalau bukan Lebanon? Padahal Lebanon telah dimasukkan ke dalam kesepakatan gencatan senjata antara Iran dan Amerika. Poin proposal sudah menguraikan dengan jelas bahwa pihak agresor tidak boleh memerangi Lebanon. Namun rezim Netanyahu yang keras kepala masih saja melakukan bombardir secara membabi buta. Ratusan serangan sekaligus diluncurkan oleh militer IDF setelah pengumuman gencatan senjata. Serangan tersebut disebar ke sejumlah wilayah tanpa peringatan sama sekali. Segambreng bangunan runtuh hingga mengubur jasad orang yang tak berdosa. Saking parahnya jumlah korban masih terus bertambah meski serangan Zionis sudah berangsur turun. Menurut laporan Kementerian Kesehatan Lebanon, update jumlah korban tewas telah mencapai 357 jiwa. Jumlah tersebut belum ditambah dengan korban luka yang diproyeksikan menembus ribuan orang. Namun bukan Israel namanya kalau tidak bertindak seenak jidat sendiri. Belum sempat rakyat Lebanon menyeka luka-lukanya, negeri Zionis kembali menebar teror tak beradab. Militer IDF dikabarkan siap melancarkan serangan lanjutan yang jauh lebih keras. Tak tanggung-tanggung gempuran kali ini bakal menargetkan fasilitas kesehatan termasuk ambulans. Ironisnya, alasan dibalik rencana tersebut berada jauh di luar akal sehat. Menurut Israel, kelompok Hizbullah sering menggunakan ambulans untuk kebutuhan militer. Klaim super ngawur ini dilontarkan oleh juru bicara militer IDF, yaitu Avikai Adrai.
Mendengar ancaman Israel, para mujahidin dari kelompok Hizbullah jelas menolak untuk tunduk. Kelompok yang berbasis di Lebanon Selatan itu langsung membakar kesombongan Zionis dengan 72 serangan balasan. Tanpa banyak koar-koar, Hizbullah menyasar pangkalan Angkatan Laut Israel di wilayah Ashdod. Situs tersebut diacak-acak menggunakan gelontoran salvo drone serta rudal mematikan. Bukan hanya sekali, Hizbullah juga mengobrak-abrik pasukan Israel yang berkumpul di situs March, Barak Branit, pemukiman Shlomi. Menurut laporan, serangan ini sampai membuat prajurit Zionis mengalami sekarat. Meski begitu, Israel justru berlagak seolah tidak terjadi apa-apa. Menurut laman Times of Israel, militer IDF berhasil mencegat rudal-rudal yang ditembakkan oleh Hizbullah. Jika memang demikian, lantas bagaimana rezim Netanyahu menjelaskan rangkaian peristiwa berikut ini? ضرب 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 אהלן. אתה... עזוב את זה? נו, אתם... אמרתי להם. דיברתי עם יורם עכשיו. אני יכול להגיע לפה? לאיפה אתה רוצה להגיע? יופי, זהו, נשאיר את עצמו פה. זהו, רק לא יודע, אני רק טלפנתי ליורם, הוא אמר לי שאתם אצלהם. איזה ציוד? אז רק להביא את Apa yang ditampilkan barusan adalah momen serangan Hizbullah menyambar pemukiman Israel. Salah satunya Kiryat Shmona yang terletak di kawasan utara negeri Zionis. Dari rekaman tadi, terlihat kawasan pemukiman yang dibabat habis sampai memicu kebakaran besar. Bahkan personil militer IDF perlu berjibaku bersama tim penyelamat guna mengeluarkan warga yang terjebak di dalam bangunan. Sayangnya dalih rezim Benjamin Netanyahu sudah tidak berdampak lagi setelah mengeluarkan tipu daya. Pasalnya ini bukanlah kali pertama Israel berbohong untuk menutupi kekalahannya dari Hizbullah. Sebelumnya Hizbullah dikabarkan sempat menghabisi kapal perang milik Israel di pantai lepas Lebanon. Namun negeri Zionis justru membantah dengan menyebut kapal yang diserang sebagai armada milik Inggris. Hal ini pun langsung disangkal pihak Inggris yang menyebut kapalnya tidak mengalami insiden apapun. Di sisi lain, Hizbullah sendiri mengaku bahwa retaliasi tadi barulah permulaan. Milisi Lebanon tersebut berjanji bakal mengeluarkan serangan yang lebih brutal sampai Israel benar-benar lenyap dan angkat kaki dari wilayahnya. Serangan balasan ini akan berlanjut sampai agresi Israel Amerika terhadap negara dan rakyat kami berhenti, bunyi pernyataan Hizbullah. Bersatunya negara Muslim untuk hancurkan Israel. Agresi kejam Israel terhadap Lebanon tidak dibiarkan begitu saja oleh publik internasional, terutama sejumlah negara sekutu yang mendesak penghentian segera. Sebut saja seperti Iran yang paling getol membela saudaranya tersebut. Bahkan negeri para mullah tidak gentar jika harus keluar dari perjanjian dan kembali berperang melawan Zionis. Seperti pernyataan salah seorang pejabat Teheran sebagaimana dikutip dari media Middle East Eye. Iran akan keluar dari perjanjian jika rezim Israel terus melanggar gencatan senjata dengan menyerang Lebanon, ungkap sumber tersebut.
Tak cukup di situ, Mojtaba Khamenei selaku pemimpin tertinggi Iran juga sudah mengorbankan semangat membara. Dalam pernyataan terbarunya, putra Ali Khamenei itu bersumpah bakal membalaskan dendam kematian ayahnya beserta sejumlah martir lainnya. Pria 56 tahun itu juga menjelaskan bahwa perlawanan negaranya tidak akan pernah padam untuk menjebloskan para penjajah ke dalam neraka. Bahkan menurutnya, kekuatan Iran saat ini jauh lebih tangguh ketimbang sebelumnya. Ketidaktahuan dan kebodohan orang-orang yang sombong telah mengubah periode tersebut menjadi awal dari babak baru dalam kebangkitan kekuatan Iran dan revolusi, bunyi pesan Mojtaba. Bukan sekedar retorika semata, negeri para mullah langsung melancarkan serangan pertamanya, dimulai dari serangan cyber dari kelompok pro-Teheran yang bernama Handala. Mereka membocorkan pertemuan rahasia militer IDF bersama Emir pihak Qatar. Selain itu, Handala juga mengerjai mantan kepala staf IDF, yakni Herzi Halevi. Mereka membagikan foto-foto pribadinya yang cukup memalukan kepada halayak ramai. Sementara itu, Menteri Luar Negeri Abbas Araghchi justru memberi respon yang berbeda. Dirinya menyoroti Benjamin Netanyahu yang mempunyai motif tersendiri hingga melanggar gencatan senjata. Menurutnya, Perdana Menteri Israel itu sengaja untuk menyerang Lebanon demi menghindari sidang atas kasus korupsinya. Persidangan kriminal Netanyahu dilanjutkan pada hari Minggu. Gencatan senjata di seluruh wilayah, termasuk di Lebanon, akan mempercepat penjaranya, sindir Araghchi. Kecaman yang lebih keras digelorakan kelompok perlawanan lainnya seperti milisi Houthi asal Yaman. Bahkan pemimpin senior Muhammad Ali Al-Houthi juga sampai ikut bersuara. Jika agresi terhadap Lebanon tidak dihentikan segera, maka pasukan bersenjata Yaman akan bergerak untuk mendukung Lebanon, tegas pemimpin Houthi tersebut. Sementara itu, negara-negara Eropa juga ikut mengecam tindakan keji Israel. Salah satunya Perdana Menteri Spanyol Pedro Sanchez yang mengajak para sekutu Eropa untuk tidak menutup mata. Menurutnya, jika situasi Lebanon terus dibiarkan, bukan tidak mungkin bakal terlahir insiden yang sama seperti di jalur Gaza. Permitamos una nueva Gaza en el Líbano. Porque ante violaciones flagrantes del derecho internacional humanitario, Europa tiene que actuar con coherencia si queremos además también que el resto del mundo nos mire y nos apoye en el apoyo que estamos dando. Melihat sikap Spanyol yang selalu keras menantang negaranya, Benjamin Netanyahu nampaknya mulai kebingungan. Netanyahu yang ketakutan segera mengeluarkan negeri Matador dari pusat koordinasi gencatan senjata di jalur Gaza. Bahkan dirinya masih punya nyali dengan menyebut militer IDF sebagai kelompok yang paling bermoral. Sungguh untayan kata sok suci yang tidak layak keluar dari mulut penjahat genosida. תשתוק מול מי שתוקף אותנו. ספרד הכפישה את גיבורנו, את חיילי צה"ל, חיילי הצבא המוסרי ביותר בעולם. ולכן הנחיתי היום לסלק את נציגי ספרד ממרכז התיאום בקריית גת, לאחר שספרד בחרה שוב ושוב להתייצב נגד ישראל. מי שתוקף את מדינת ישראל במקום את משטרי הטרור, מי שעושה זאת לא יהיה שותף שלנו לגבי עתיד האזור. אני לא מוכן לסבול את הצביעות הזאת ואת העוינות הזאת. אני לא מתכוון לאפשר לאף מדינה לנהל נגדנו מלחמה מדינית בלי לשלם על כך מחיר מיידי. Sayangnya langkah Netanyahu mengeluarkan Spanyol nampaknya bakal sia-sia. Sebab selain Pedro Sanchez, sejumlah pemimpin Eropa lainnya juga bersuara kencang mengutuk tindakan Zionis. Sebut saja seperti Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan yang menyerukan hukuman seberat-beratnya untuk rezim Netanyahu. Ateşkesin ilan edildiği gün İsrail 254 Lübnanlıyı barbarca katletti. Gözünü kan ve kin bürümüş soykırım şebekesi her türlü insani değeri hiçe sayarak hiçbir kural ve ilke tanımadan günahsız yavruları, kadınları, sivilleri öldürmeye devam ediyor. Dapatkan sepatu dari Lido yang bisa kamu beli mulai dari 100 ribuan aja. Cek linknya di bawah ini. Menghancurkan ambisi bentuk Israel Raya.
Meski terus digempur dengan serangan mematikan dan tekanan publik internasional, Israel nampaknya tidak kenal malu untuk menggapai ambisinya. Selayaknya penjajah sejati, rezim Benjamin Netanyahu justru semakin percaya diri mengumbar rencana untuk mendirikan Israel Raya. Proyek yang sudah lama mati suri ini dihidupkan kembali oleh Menteri Keuangan Israel Bezalel Smotrich. Proyek ini bakal membentuk negara baru yang meliputi wilayah Suriah, Lebanon, serta Palestina. בכל החזיתות, באמת, סייעתא דשמיא גדולה ועבודה יוצאת מן הכלל של מערכת הביטחון על כל זרועותיה, מפקדים ולוחמים, ויש רגל מדינית מסיימת, יש רגל מדינית מסיימת ביהודה ושומרון שהורגת לחלוטין את רעיון חלוקת הארץ והקמת מדינת טרור בלב ליבה. תהיה רגל מדינית מסיימת בעזה שתרחיב את גבולותינו, תהיה רגל מדינית מסיימת בלבנון שתרחיב את גבולותינו על הליטני לגבולות ברי הגנה, תהיה רגל מדינית מסיימת בסוריה כתר החרמון והחיץ לפחות. כן, יש רגל צבאית, יש רגל מדינית, שניהם רגליים של גבורה, של נחישות, של אמונה, של אהבת הארץ, של עוצמה. זה מה שמכבדים בשכונה שלנו במזרח התיכון, וזה מה שצריך כדי לבצר את ביטחונה, את קיומה ואת עתידה של ארץ ישראל. אז תודה רבה על עוד יישוב, ובבקשה מכולנו לשלב ידיים כדי להיות שותפים ולזכות להקים עוד הרבה מאוד יישובים, שוב, ביהודה ושומרון, אבל לא רק, תהיה הרבה מאוד עבודה לכולנו. Rezim Netanyahu nampaknya sudah sangat percaya diri untuk menggarap agenda tersebut. Bahkan, mereka sampai membuat klaim sepihak soal keberhasilannya mengeliminasi pemimpin Hizbullah, yakni Naim Qasim. Belum ada kepastian mengenai kebenaran berita tersebut. Namun tidak lama setelahnya, Qasim sendiri masih sempat membuat pernyataan mengenai kegagalan Israel menginvasi wilayah Lebanon. Di sisi lain, Israel mungkin berpikir bahwa klaim semurah itu bakal memuluskan rencana mereka. Memang benar, mungkin banyak negara-negara tetangga yang tidak sejalan dengan Hizbullah, serta proksi perlawanan Iran lainnya. Namun itu bukan berarti aliansi Teluk maupun negara-negara Islam menyetujui proyek Israel Raya. Sejak pertama kali digaungkan, agenda tersebut sudah menuai beribu kontra dari Timur Tengah. Sebut saja seperti Irak dan Yordania yang menyebut rencana tersebut layaknya delusi yang provokatif. Bahkan negara seperti Arab Saudi dan Qatar yang pro terhadap Amerika juga menolak keras ambisi negeri Zionis. Tak cuma itu, OKI alias Organisasi Kerjasama Islam turut menekan Dewan Keamanan PBB guna mencegah rencana sesat rezim Netanyahu. Jika Israel masih ngotot melancarkan proyek tersebut, maka perlawanan keras dari negara-negara Timur Tengah bisa saja bergejolak. Sebut saja seperti Pakistan yang mempunyai senjata nuklir dan bisa langsung menerjang Tel Aviv. Bahkan pihak Islamabad dikabarkan bakal bekerja sama dengan China dan Iran untuk menyerang Israel. Terlebih pejabat Zionis seperti Itamar Ben-Gvir juga sempat mengancam bakal menggunakan nuklir. Hal ini diungkapkan oleh aktivis politik Amerika Turki bernama Cenk Uygur. And now what do we have? Ben-Gvir threatening nukes. And by the way, if you haven't heard, China and Pakistan have said that if Israel nukes Iran, they will nuke Israel. Kaos distro murah meriah dengan banyak pilihan yang bisa didapetin dengan 25 ribuan aja. Cek linknya di bawah ini. Itulah ulasan Israel yang hancur lebur kena serangan balasan dari Lebanon. Bagaimanakah pendapatmu? Apakah Benjamin Netanyahu bakal berhenti melakukan kejahatan setelah dipukul habis-habisan oleh satu dunia? Coba tulis pendapatmu di kolom komentar di bawah ini.